Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, махкахой. ЛадогӀалаш поэта Жунаидов Аюба яздинчу «Нохчийн маттах, нохчийн маттахь» цӀе йолчу поэме. Азаллехь халкъашна совгӀаташ яздеш, хьаьстина вайн Дала хийлана дог. Нохчийн мотт белла Цо, дийнна къам даздеш, хастам беш боккху вай хӀора а ког. Вайн са ду нохчийн мотт, хӀаваах доьӀуш, дуьненан дозалла, дахаран зовкх. Син пха а беттало цуьнга ладоьгӀуш, хьаналчу новкъахь цо гӀитта йо шовкъ. Дукха ду къаьмнаш а, меттанаш шортта, хӀорамма а шечунна даьккхина варкъ. Нохчийн мотт вайнехан жовхӀар ду коьрта, цхьаъ хилла ирсе ду и безна халкъ. Белар а, белхар а девзина цунна, даим цо ишттаниг собарца лов. Тешнабехк, ямартло хьарам ду цунна, гергарло хьоьху цо, емал до дов. Курачу аьрзунах хьийза и ломахь, гадаен ойланийн дог цӀентеш. Бека и Ӏумар пондара озах, Варида мерзех шен аз тар а деш. Ӏимран жовхӀарех кхуллу ши илли, нохчийн кӀант цӀе лело хилла и хьакъ. Замано хан херцарх лелош шен хӀилла, илланчаш ца дицдо ша везна халкъ.